Tipatseni ndi Mulungu okhulupirika mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Mwini simjero simfulumira kuyezo simfulu yake kulana mbuye tichepa nawa ndikukomera mtima chotere mwa Yesu Khristu, amen. Haleluya. Tikhale pansi kulero. Phunziro la lero, sabata loyamba mu chaka cha 2022, ndikupitiriza paja naphunzitsa mu wiki yatha za kumasulidwa, ndipo lero lino tikhale tikukambirana za vuto limene lilipo pakati pa mpingo, monga tawerenga pa Yesaya chapter number 29, kuyambira ndime ya namba 9 mpaka ndime ya namba 16. Mkatikati mwake muli mawu, makamaka ndime namba 13 ikuti, "Anthu awa andilemekeza ine ndi milomo yawo, koma mitima yawo ili kutali ndi ine. Chipembedzo chawo ndi chachiphamaso." Timawerenga choncho. Okondedwa, nthawi yayitali mpingo wathu ndi mipingo ina yambiri yakhala ikugwira ndi kupanga focus pa zinthu zimene anthu ambiri adangoganiza ndi kuziyikapo. Zimene zizimva kuzisamalitsa kwambiri zatipangitsa kuti tisiyane naye Ambuye. Masiku ano tili nawo Akhristu amene amakwanitsa kubwera ku church, amene amakwanitsa kuimba, amene amakwanitsa kuchita zingapo zoonetsa kuti iwowo amapembedza, koma pali vuto: mtima wawo sudayanjanebe ndi Mulungu. Limeneli ndi vuto, abale wanga. Limeneli ndi nthenda yofunika itachiritsidwa. Ndipo ndikapena kupezeka kwanu kokha kokhala mu mpingo muno sikukupangani kukhala m'bale wa Mbuye ayi, kufikira inuyo mutayanjana ndi Ambuye mwa mtima. Abusa kufonera kuti chani? Kodi nko kuimba kwanu kolakwika? Ayi, sichoncho. Masiku ano anthu akukwanitsa kuvina, kumati akuvinira Mulungu, akukwanitsa kuyenda maulendo atali atali, kumati akuchitira Mulungu, koma mukafufuza sadayanjanebe ndani kodi? Ndi Mulungu. Milomo yawo imakwanitsa kunena mawu, "Woyera, woyera, woyera," koma chonsecho akukanika kumvera zimene mawu a Mulungu akunena kodi? Akunena. Amatha kukwanitsa kuvala monga ndavalira, zachipembedzo ndi zaulemu, koma mtima wawo kukanika kumvera. Mudafunsana kuti ali mumamvera Mulungu inu? Tafunsana, sakuna kumenya ndi mchati chimuno. Tafunsana, mumamvera Mulungu? Mumamvera? Amen. Lakhala vuto, zaka zikupita. Tandimvetsani, zaka zikupita, tikuyandikana ndi nthawi imene inu ndine tsiku ina adzalengeza tamwalira. Zaka zikupita, koma kodi mudafika pomvera Ambuye moona mtima? Ndipo kuti verse number 9 akuti, "Ayi, pitirizani kuchita zimene zonso kaledzera monga mukuchitira." Ndipo aneneri wanu amene akuuzani mawuwo akunamizani, ndipo buku limene lilipo lili ngati lomatidwa. Pakika amene akuuza kudziwa kunena kuti munthu amene sadapereke moyo wake kwa Ambuye sangamvetse zonse zakwe, ndipo asatheka kumvera Mulungu ngati iwe sudapereke mtima wako kwa Mulungu. Tamulipasakutera alipo ambiri amafuna kumvera Mulungu andi, ndipo nthawi zinanso Mulunguyo amayankhula, "Mwana wanga, panga izi. Mwana wanga, panga izi. Izi siya, izi usapange, apo khale motere." Chikumbumtima chawo chimawakakamiza kuti akhoza kuchita, koma ndikuze kwa munthu amene sadapereke mtima wake kwa Mulungu moona mtima sakamvesa. That's why kufikira lero pakadali mkangano pakati pa wanthu. Kufika panopa anthu amafunsa mafunso, "Kodi abusa, nkofunika kuchita ichi kapena ayi? Baibulo limati chani?" Masiku ano anthu apala ma debate ambirimbiri okhuza ndi Baibulo, kuti ndi vesi imene ulandiuza izi kapena izi. Ngati kuli munthuyo siwokonzeka kuti amvere vesilo. Kamundimvetsetsa? Kwa munthu wamvetsetsa sangamafunsa mafunso pa vesi. Aa, mawu Mulungu ali clear, ali clear, full stop. Amen. Nde Mulungu sakulimbana ndi anthu, akulipiririzani muone. Ndikufunika bera na abale wanga, ife ngati mpingo, pamene pamaso chake chatsopano, tiganizenso ndi zinthu zimene tikuchita zikutipindulira, ndi zinthu zimene zikuchita sizikutipindulira. Aliyense wa ife afunse funso limeneli. Ngati mpingo afunse, komanso ngati munthu anali kodi afunse. Ndimanene kapena anomonedwa, mukakamira zimene sizikupindulirani, palibe chimene chingachitike. That's why tikamana mpitirizani ona kunena kwina akukunena kwina, ngati mungatangwanike nazo zimene sizani kodi sizipindula. Alipo anthu ambiri zopweteka kakaka kuzilimbikira, koma zopweteka zidi zoti mulibe phindu munthu zimenezo, koma ndikakaka kuzikakamira. Malemba akuti pitirizani moyo, palibe kupindula, palibe kupindula. Mukulemekeza Ambuye ndi milomo yanu, koma mtima nuli kutali ndikumaganiza kupita kumwamba sitenga. Now cholikusanichi, ngati mpingo tikhoza makhala panopo ndikuonetsa zimene Ambuye anatipatsa: kuyimba, kulalikira, kuisande ndi zambiri, maluso onse amene kukhala mu mpingo. Ndipo maluso amene wanda amene amatipangitsa kuti anthu azitidziwa, kuti mukachula kambiri anthu atilumikiza ola kwambiri kulalikira, mukachula ndani akakutera, mukachula amene aphiri aphiri kuyimba, zambiri akhoza kunena. Koma nawo tamvetsetsana, ngati onsewa akutakuwanika ndi izizi koma sadayanjane ndi Ambuye, chimene tigwira ife, tigwira zochitika kujasi, mmene zochitika mkati ayi. Nawo munthu uja wamwalira, tinene kuti mkhristu warali kodi amwalira, umwekaloka mbanji tingaso nyimbo imene amayiyambitsa kwambiri. Ifeyo pasi pano tidzakhala ndi chikumbumtima ndi kukhala kuti ndikuti munthu uyu kumwamba wakati kodi wakalowa, malinga ndi zimene zachitika. Ine ndima mbali madzanjira pa chigawo changati ukondedwa mwa Mbuye wathu Yesu Khristu, mtsogoleri kana limodzi kuchachichi ameneyi, ndipo ine sinkanakhala maliro ngati wanu uchapa utenga, koma wapitani sadayanjani nali kuti ndi Ambuye. Ndachokapo ine, azimayo nawonso nawo tiyale maluwa pang'ono atakutsa mtima mbale mbale wathu tinakonda Ambuye wakondetsetsa pang'ono. Akuchita zimenezo, chipembedzo chikukhala chikutheka. Funso langa still remains: kodi munthuyu adayanjana ndi Ambuye kuti apite kumwamba? Yankho lake ayi. Amalemekesadi zoona, koma amalemekesa Mulungu ndi milomo yokha, mtima sudayanjana ndi Mulungu. Tafuta mbali udayanjana ndi Mulungu, mtima wanu udayanjana ndi Mulungu. Tafuta mtima wanu udayanjana ndi Mulungu. Tafuta mtima wanu udayanjana ndi Mulungu. Ndikuchita pano chiyani? Ndikufuna ndiyambe kukutotolani ku uzimu wa fake. Ndinene pano, wonse otenga mauliro mu mpingo wosayanjana ndi Mulungu ali mu fake, akunama. Wonse oyima mu mpingo wosayanjana ndi Ambuye akunama. Wonse okhala Khristu mu mpingo kungwa dzina chake koma sadayanjana ndi Ambuye akudana amene. Chimene chimatowetsa kumwamba sukhala membala wa mpingo ayi, koma kuyanjana ndi Ambuye. Ndiye kuti kuyimba kwake komweku, kulalika kwake komweku, ngati kulalika ndi kuyimba ndi kupembedzako kukhala kuti kwayambira pakuyanjana ndi Ambuye, kwayambira pakupereka mtima kwa Ambuye, zili bwino. Koma ngati kuyimba kwake komweku, kulalika kwake komweku kukuchitika ndi munthu amene mtima wake ndi Ambuye ngosayanjana, ndi zero. Ndezi ziyosekete awa mayimbira limodzi bwanji, awa akulowa sitikulowa, awa mukulemekeza Mulungu adapereka mtima wawo kwa Ambuye, awa mangofola gawo sadapereka mtima wawo kwa Ambuye, yathira fana. Kamundimvetsera, ndimatindikuse ndipereke chitsanzo. Tabwera, ndikufuna ndipereke chitsanzo. Achimwene, muime, muime. Great, sure. Kutsogolo uko kuli khomo kapena kuli khoma, kuli khoma. Waliona awana aende straight akaruka makhomo? Tandimva, adati aende straight kupita kukaruka makhomo? Ayi, ndeine ndayima pano. Ndayang'ana ndi khomo paja, njira yopatuka kumulirimo ndinoyo, pamene awa akuonekera ali kutsogolo kwanga, koma no, njira yawo ikuomba khoma kuja. Funso langa, ali patsogolo ndani pokatuka pakhomo pakati pa iwowa? Ndini mundimvetsa? Kodi operation ndine ali patsogolo ndani pokatuka pakhomo? Chifukwa chani? Ndaunjikana ndi khomo kwene kupita. Awa ali ngati kutsogolo, koma akaomba khoma. Ndimene Akhristu ambiri ali mwaduluka, mukaomba khoma, mwamusiya Yesu mbuyo. Yalakwa. Mukamaoneka munthu awapocheuka, andiona kutsogolo kapena kwakumbuyo, akuzima kwa mtima matango ya ndimene kulile kuti ali patsogolo, koma akuleke kwambiri nawo alibe ntchito ngati wasokera, chifukwa yankho lake ndi limodzi, kubwerera basi. Mundimatuka basi. Ndi anthu ambiri alingamene achimwenangapo ali patsogolo mbali ina, koma kumene akupita nkolakwika. Akulemekeza Mulungu zoona, akuyimba zoona, akuvina zoona, chipembedzo akuchita nawo zoona, koma mtima wawo sadaupereke kwa Mulungu. Amenewo ndi kunja ndithu. Kodi kundipezeka? Pamene wina akuoneka ngati akuyamba kumene, koma akuyenda mnjira yotani kuti yachilungamo. Akuoneka ngati ali kumbuyo, akuoneka ngati akuchedwa, akuoneka ngati akupanga zosapempha zimene dziko zikunyoza, koma izizi zikuchitika atapereka mtima wake kwa Ambuye ndipo akumvera Mulungu. Amene adali pachoonadi, mudafunsani pakuti inu muli pachoonadiso kusokoneza. Tafuna muli pachoonadi kululu kutsogolo koseku, muli pachoonadi. Afuse mwatsogola anachifukwa mwatsogola, mwatchuka, mwadziwika, muli pachilungamo. Funso limeneli likhale pamtima pano. Amene zimandipweteka, okondedwa, akamanena kuti mpingo wathu mwina sitiphunzitsa chimenechi. Chipulumutso ndiye choyambira pa zonse. Muzikulemekeza Mulungu ndi milomo yanu, ndi mphamvu zanu, komanso ndi mtima wanu. Amene Chikhristu chidzikhala kuti poyambirira mudaupereka mtima wanu kwa Mulungu, ndipo opereka mtima kwa Mbuye ndi amene amakamvera Mulungu. Amene now pali vuto. Vuto ndili kwa amene akutumikira osapereka mtima wawo kwa Mbuye. Akuti bukulo likhala ngati lomatidwa, sadziwa chimene baibulo likunena. Akuti kulipereka limeneli kwa munthu wophunzira kuti lawerengani, akati sindingathe kuwerenga, lomatidwa. Kwa munthu amene sadziwa kuwerenga, akati sindingathe kuwerenga chifukwa sindingathe, sindidziwa kuwerenga, yathera nthawi. Mukudziwa ma excuse ambiri amene tinawowa nkunena kuti Mulungu akutitsekera chifukwa tikuchita zimene sizoona. Ndiye Baibulo kuti anthu amene watsopano, popeza kuti sakudziwa chilungamo cha Ambuye, bukuli ngati lomatidwa kwa iwo, chilungamo sachidziwa, amayamba kusamalira zimene anagwirizana anthu kuti tichite izi, zimenezo ndamazisaka chilungamo. Ndimati ndikuze, zopangana za mumpingo sizingakhale ndi mphamvu kuposa Baibulo, sizingatheka. Tilimodzi kani? Hayi, mpingo tapangana kuti tipange izi, zoonadi, simakhandiza phindu kuti pangisa kuti iyende bwino, zoonadi, koma zimenezonso sindiye mawu a Mulungu. Mukudziwa chani? Tinawo anthu mpingo muno amene amasamalira chitupa chawo choposa moyo wawo wauzimu. Pachitupa chawo amayesetsa kwambiri ani, ndipo mumpingo muno timanena mawu, tikamati wolimba timanena zokuti amene amatani kuti amapereka ati ndoni osanga mapinda amene amautsogoleri. Dzina lako ndali dzina labwino kwambiri, amene wapa chitupa chawo palibe ngongole. Kuti chitupa, kupanda ngongole pa chitupa, nupereka mtima kwa Ambuye, zikugwirizana? Ayi. Ife tikuyang'ana zakunjazi, tikuyang'ana chitupa. Chitupa nchiyani? Ndi kakhadi kamabokosi mabokosi kamene timati munthu akapereka ndalama yake timaika pali pamene kumene watenga ndalamayo sikukudziwa kawo, kapena wakuba kawo, kapena watipatsa, tipone watipatsa, timati ngolimba ndi ife, timatero. Koma Yehova afuna amene apereka mtima kwa Mbuye, chifukwa akapereka mtima kwa Mbuye, ngati mapeseka ndalamayo amapeseka molunjika. Ndilifunsa kuti apezeke wina wake amachita uhule, amachita uhule, ndiye wabweretsa 100,000. Mumpingo muno adindo chilandire waipesa kwa 100,000 eni pakuzo kupinga mtipei pakali pacho kuli monga mene jamena wa angafura ndite mbola kusikula ndalama mbola ndalama kumafuso waipesa kwachi andi nthawi zambiri ifeyo ngati mpingo timangolandira osafunsa waitenga kuti kwazipesa bwana chifukwa mapesero a munthuyo amalira uzimu umene ali nawo. That means focus ya anthu ambiri ikungoona zimene zikuchitika kumpingo kuno, osaona zimene zimampangitsa munthuyo kuti akhale mwana wa Mulungu. Amen. Tikapempherapemphera zimene timakachita kunja kuja ndi zimene zimaonetsera kuti ndapera mtima kwa Mbuye kapena apa apapo kuti upeze kunja nkovuta apa tilimodzana koma kunja kuja kunja sapezeka amapezeka. Ndikufuna ndikuti chani, tikaphonyana ndi zimene mawu a Mulungu akunena tiyamba kuchita maganizo ena amene azioneka ngati opepa, azioneka ngati abwino, koma yeti si mawu a Mulungu. Posamala zimenezo tiziganiza ngati kuti ndi mauso achauta, koma si choncho. Mawu a Mulungu ndi mawu a Mulungu, maganizo a anthu ndi maganizo a anthu basi. Amen. Kuyankhula kwanga sikudzaposa mawu a Mulungu, kulalika kwanga sikudzaposa mawu a Mulungu, olefera khala pansi pa mafundo sidzaposa mawu a Mulungu. Chimene tisamale kwambiri ndi mawu a Mulungu. Amen. Now kwa iwo amene apereka mtima wawo kwa Ambuye zimatero akamapanganso ziganizo amapanga ziganizozo molingana ndi mawu a a Mulungu. Amangalifa kuti mfundo tikupangana kuti Baibulo limati chani, chifukwa iwo pachiyambi moyo wako ndani Baibulo ndimalipika pena ambiri anthufe tili magawo awa mudziwe. 1 tili anthu monga mmene dziko lapansi limachitira, zakudziko muno zimatikhudza. 2 kochokera chikhalidwe chathu chimatani kodi chimatikhudzanso. Ali gawo linanso tili ku uzimu. Mwa ichi mawu a Mulunguwa akapanda kulowera mkati mwa moyo wathu ndiye kuti tidzikhalabe ngati achidziko, tidzikhalabe ngati achikhalidwe, chifukwa ndi mawu a Mulunguwa amene amatipanga ifeyo kutuluka mzikhalidwe, kutuluka mchidzikodziko, timakhala ndi makhalidwe atsopano onga Yesu. Amen. Kwa amene ali mu mpingo koma Yesuyo alibe, amakhalabe anga ali kuja kusakale alipo limene ake adali ankhanza kumene kuja asadalapa ali kumene kuja adabwera kunonso ngankhanzanso sakumenda anzawo chimtima chimene ali nacho ndi mawu a Mulungu zosemphana kwambiri. Adangosintha malo ochimwira kala nkachimwa ali kunja, pano akuchimwa ali kuchalichi ndi machitidwe ake amenewa. Romaliza ndi amene amalimbana ndi Mulungu. Ne Baibulo kuti monizoona mbiya ingauze oyiwumba kuti simunalikonse bwino ili mpakama nanga bwanji inu mumachita zolimbana ndi Ambuye? Okondedwa, iye amene adapereka moyo wake kwa Ambuye satsutsana ndi mawu a Mulungu, amamvera mawu a Mulungu chifukwa amadziwa ali pansi pa mawu ali kuti Ambuye. Inu mumachita mkangano ndi Mulungu zikuonetsera poyera kuti simudapereke moyo wanu kwa Ambuye. Tandimva, Mulungu akufuna wanthu amene atawauza kuti yimirira akhoza kuyimirira, atawauza kuti ase si uli ndi bedi bedi lakoli ndifuna utenge ukapatse kwa munthu uyo iwe udzigona pansi, avomera kuchita, avomera kuchita. Sinditsana kuti level imene munafika inu mutamva chakuda akunongonezani mwakuterekeze mwagula matumba anu afetereza 20 ndiye kumwamba kukunongonezani kukunongonezani kuti matumba 20 amenewa lowa mudzi uzigawa limodzi limodzi kwa anthu ene kusamala ndine tikapalikuona mtima mungapereke tafutani pamene mukozopereka tafutani tereka mwechuka mukozopereka tafuta mukozopereka kukozopereka. Hey, chiwanda choka mzala Yesu chiwanda chokulemera ina wakwamachauna ndithu makana amenewa akuonetsa poyera level yakumvera Ambuye kotheratu sidafika, chifukwa Mulungu sisayankhula, Mulungu amayankhula koma makana mtima mwathu ora akamwera akamo tichipereke ndalama mwezi ine ndanofuka pereke 2000 ndatenga 2000 moti ali moti 2000 ali moti Ndipeso chiri chaisipereka basi. Mukudziwa chiyambi chasandalama mcheche chiyambi kene ndimene kuti okay, umagwera kuno basi, utenga ndalama iyi, uyika 200, utenga 100 basi, uyika 2 wapita. Makani amene amene wali wonse mwana mwene sasika ndalama zedi wamakani ndi uyo uyo sakumvera amene sure tinasivomereza kuti anadzidera mtima fena amene okuti musaname. Yehova amakuyankhulani, koma kusachita ndi mwano wanu. Koma Mulungu amanati kwa Mulungu amayankhula alipo ambiri panopa anthu wakhala nakuwuzani Mulungu pangani chakuti, kalalikireni, pangani izo, pangani izo. Yehova amakuyankhulani ndithu, ndipo amalitsimikizira. Yehova amakuyankhulani pamuso pamene ulayira panopa zimalumikizana kenakike moyo wanu. Aha, uyo ndi Mulungu, uyo ndi Mulungu, koma makani anu. Funso langa, mudzakhala makani mpaka liti? Mukudziwa timagamba kani achikuza ndi abambo men's ministry. Simunganene kuti Yehova sangayankhulani. Amakuyankhulani kwambiri zonsezi, koma ndikusafuna kwa mtima kwa amene sadapereke mtima wake sangamvere Mulungu. Sizingatheke, sizingatheke, sizingatheke. Tsiku lina lake zandichitikapo ineyo kutero. Njala idandikwapula kwambiri zedi, yandikwapula njala. Ndendapita ku nyumba basi, ndapeza chakudya na Ambuye alemekezeke. Tandimva, nduti ndizidya, ndasamba manja bwinobwino, ndipemphere kuyapempera, "Ambuye, ndalitsa chakudya ichi dzina la Yesu." Mkatikati mwake ndavumisiya kubwera munthu mpatse. Ha? Ine tsono, Ambuye, njala yanga ilekhala akulaku ndidadimana nazo ndikamachungapa ine ndambuye ndamene iyi basi mafume kulimbikitse kuti ndati kuti ndisiye kubwera munthu wina anga amene ndimpatse. Ine vutukula ndiwo mayi, vutukula sima, ndamva bwino bwino chifukwa ndimapanga zako chifukwa ziwiri. One, ndaona kale ndiwo zakezo zabwino, simakeso chabwino. Two, njala imdani kodi iwapo. Ziwiri ziwiri zizi zimalingana ndi mawu amene ndingamva mtima mwanga. Nakhala pe kusombaso manja tetsono ndidya chani? Ndikanalitsingatsinga nako kugogoda nakola mbuye funa kwalukangoti kuchitika ati after usikika freso ntakanijapa no ndiye kwabwera amayi ena amene azabusa, "Takhala masiku 3 osadya zobusa, kodi pangapezeke chakudya ndikhoza kudyako?" Palizokambira naso apa, ndatenga ndikuwapatsa, ndikumaonekera kudya. Pamenepo misonzi idayamba kutsika mutu mwanga, misozi. Ndi amayi adati, "Ah, abusa, bwanji?" Kuti ayi, malizalikani. Mayi akudya kuti koma wapeza mpumulo. Chimene chinkandiliza nkuti ndikanadya ine ichi, mayi sadakafika poterepo. Mukudziwa chani? Kusamvera Ambuye kuchita nkhanza anthu ena tu ankhanza kamene kuno. Kusamvera Ambuye mukuchita nkhanza anthu ena. Ukuti ndidalingalira ine, zakudyazo zilipo, ndidauza nyamata kaphikanso inakona kuti akhoza kuphika, koma wina alibe kalikonse. Ndikadya ine apa ndikuthenga sakanapeza mpata ngati umene. Adamaliza, ndikuwafunsa kuti chakudya china, akuti ayi. Aya mali aya anthu aphombo sabira kudengu, ndapita kudengu katenga ndikupatsa. Tipitana amayi, Ambuye akudalitseni. Atapita amayi amene ndikumalinga ndi njala ijazo chifukwa cha zimene ziliatha, sindafuza kudya kumweso ano. Mzanga wina wakalekale patapita saka analimbira foni, "Abusa, mulipo?" Ine, "Ndilipo." "Akaunti namba anu chani?" Ine, "Nkhani yambere pa akaunti namba haika." Ndalama ila idakalowa kwa akaunti pa tsiku lili kodi lomwelo. Inu, mitanda iwiri ya sima imene ndikadamana nkutenga zodalitso ili sivana kuti silikadabwera. Mukudziwa chani? Kusamvera Ambuye mukuchita mukutsekeza udalitso wa Mulungu nokha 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 nokha. Ndiye maona mumamana kang'ono nkutsekereza chachikulu. Mukamvera Ambuye osakangana naye, mukadzinika ngati mbiya inuyo, kungokhala ngati kapolo wa Ambuye. Yehova Zidzatheka. Abusa, mumapita kubwanji? Ukumupita, ukumupita. Ndidavomera kukhala kapolo wa Ambuye, ndipo ndikudziwa pamene nditumikira Yehova, Yehova sadzandisiya. Zidzatheka. Abale wanga, ndili ndi umboni ndikuuze. Galimoto yathu idachita ngozi, ndikuomba mwana, ndiomba mwana. Nkhani yapita ku insurance, kudapezeka mu insurance national company akuti disk yanu sikuonetsa mu system, ngati kuti ineyo ndili ndi insurance yachinyengo. Kuti mundimvetse, nkhani ili kukhoti. Mbusa amene tikusaka tikamulande katundu wachinyengo, koma ine ndidaperekera kutumikira Ambuye nkobwino. Mwamva kodi? Ndipo musatasiye kutumikira Ambuye. Wina wakomweko anandifunsa, "Abusa, muno kuti mpaka namudzafika kuwalandira katundu zakhala bwanji?" Sindikudziwa kalikonse. Akuti pali izi, izi ndi izi, bwanji masana njira iyi mupeze izo kuti muthandizike, chifukwa ndimakumvani mukutumikira Mulungu. Ukutidwa, patangotsala nusu kuti tiyaluke, andimandikambachunga zikadachitika zimene zozopanda nthawi pano nomwe nusu mwina nkutera ife timadabwa kuimba kuti oimba kupeze Yehova ndikudzutsa wina kwina kwake. Ine ndili busy kukatumikira kwina. Munthu amene adangooneka kuti komweko adakamva kutenga komweko na amene anati, "Ah, musa ujafika kuona izi sabodza, tiye tisakesake chilungamo." Pochisaka chilungamo ndamulumutsika chimene mundimva ndikapasa. Ndipo bwezi ndiumalomuna kutera bwezi majanga ndili manja mwa apolisi, mbusa wachinyengo kwambiriseni, oba insurance zambiri. Koma Yehova wapulumutsa. Bwezi kulowa chaka cha 2022 mweri mbiri yoyipa kwambiri pampingo wasidalakhala ngamunakhalimba pampingo pano. Andimandikuza ndikawa akayasa nkhani meoneri ya Julai amangoona mizira ndakacheka ha sakateka. Mulungu adadzutsa wina wake. Yehova ukakhala maso pake sadzataya mwana wake. Zotheka. Ameni, haleluya. Sadzataya, adzayika pena populumukirapo. Mukapanda kukhala ndi madebate ndi Ambuye, nkhondo zanu adzamenyekera, adzakulanditsani, adzakupulumutsani. Ngakhale makhwekhwe akhoza kukhala ambiri, mukadzipereka m'manja mwa Yehova adzakupulumutsani mona mtima. Amen. Azanipondeka, leka magani, ndi Mulungu amuwathandiza. Musaope, ayankhuleni yankhulani, yang'anizanani, yang'anizanani. Neba, leka makani, ndi Mulungu. Kwezanso ni neba, leka makani, ndi Mulungu. Ameni. Mumvereni Mulungu monga mmene akuchitira. Mukamamva uthenga apa, mverani mawuwo. Mukamvera mawuwo ndi kuwachita, simudzakhumudwa. Ameni. Mchakachi mverani mawu a Mulungu ndi kuwachita, ndipo inu simudzakhumudwa pamene mwalumikizana ndi Ambuye. Amen. Amene tingathe kuyimirira, tiyimirireni. Amene tingathe kuyimirira, tiyimirireni. Ndipo amene tingathe kukweza manja kumwamba, tiye tikwezeni manja kumwamba, tipemphere. Munditsate mawu ako. Ndi Ambuye Yesu, ndamva kuyankhula kwanu kuti mukufunitsitsa ndizikupembedzani ndi mtima wanga wonse ngati mwana wanu wopemphera. Ndikupereka mtima wanga kwa inu, ndizimvera inu, ndizitsata za inu. Ndaleka kulimbana nanu, ndaleka kutsutsana nanu, ndidzamvera inu. Lolani mtima wanga ukhale womvera ndi wotsata za inu. Ndamva mawu anu kuti wonse wodzipereka chotere simuwasiya, mumawadalitsa, mumawakweza, mumawasamala. Zoterezi zindionekere, ndichitira umboni kwa ulemerero wanu. Mu dzina la Yesu ndapemphera, amen. Tikhale pansi mulemu. Ambuye akudalitseni. Tikhale pansi. Ambuye akudalitseni, Ambuye akudalitseni. Commitment mwapangayi itsateni, musamachite debate ndi Ambuye ayi. Haleluya! Osachita debate ndi Ambuye. Ambuye akayankhula, pangani zomwezo, dziperekeni. Palibe munthu amene amadzipereka kwa Ambuye amene adzakhala chimodzimodzi ayi. Ife ndife oumbidwa, tisamauze wotiumba kuti iye akubadani, akubadani, iyayi. Zimene wotiumba watiuza, ife titsatire zomwezo. Potsatira zimenezo, madalitso a Ambuye alipo. Ameni. Mukhale Mkhristu wotsata Ambuye moona mtima, wopereka mtima wake kwa Ambuye, womvera Ambuye, zikuthandizana. Khalani bwenzi la Baibulo, bwenzi la mawu a Mulungu. Amen. Ndipemphera ine kupempherera zoyamika, ndeti kutsanzirana mmene mupereke kuonetsa, okay, Ambuye chimene Ambuye akuyankhulani, chimene muchite, chimene Ambuye akuyankhulani, chimene muchite. Ndalama imene mupereke, mfani kupemphererani, mfani kupemphererani.